G-klassi areng on olnud aastakümneid evolutsiooniline, kui välja jätta viimane põlvkond. Kõigepealt muudeti esisilt sõltumatuks, mis vallandas pahameelt maastikuhuntide seas, kuid tegelikult muutis see auto kasutusmugavust ning G-klass sai veel ahvatlevamaks. Ja nüüd mudelivärskendusega lisandus sellele väga mehisele autole elekter. Väidetavalt peaksid siit edasi kõik elektrilised Mercedese mudelid jagama sisepõlemismootoritega täpselt samasugust kere. Ehk siis enam ei ole need eraldatud nimedega EQA, EQB, EQC ja nii edasi, vaid nüüdseks leitakse, et elektriauto võiks olla normaalne, võiks olla tavaline, nagu näiteks siin sellel G-klassil. Tegemist on mudeli nimetusega G580 EQ Technology ja tegelikult seda EQ Technologyt siit kuskilt väljapoolt eraldiseisva kirjana välja ei loe. Tagaluugi peal on lihtsalt G580 ja kõike. No ja kui ma üldse võrdlen seda autot sisepõlemismootoriga G-klassiga, siis elektrilisel on erinevuseks see, et siin tagatiivakaartel on sellised õhuavad ja see on ka kõik. Iseenesest see ongi normaalne, sest milleks peab olema elektriauto selline, mis kilomeetrite kaugusel karjub, ma olen elektriline. Ja kui ma üldse räägin selle auto uuendustest, siis uueks on saanud sellel autol tuled, kaitserauad, radiaatorivõre, siis siia ülesse lisati selline tiib, et see auto oleks aerodünaamilisem ja A-piilareid muudeti natukene ümaramaks, et see auto oleks aerodünaamilisem ja vaiksem. Ja esmakordselt pakutakse G-klassile nüüd võtmeta sisenemist, aga ustele servosulgureid ei pakuta, seega tuleb ust ikka jõuga kinni panna. Elektrilise auto puhul on tegemist siis sellise autoga, kus on 4 eraldiseisvat elektrimootorit. Siia raami sisse on peidetud ära veel eraldi sellisesse tugevasse kasti suur akupakk, et siis saaks maastikul väga tugevalt selle autoga igatpidi väänsutada ja sõita ja et selle akupakiga ei juhtuks midagi. Ja lisaks selle akupaki all on veel meeletult paks süsinikkiust kate, mis siis kaitseb seda akupakki näiteks kivide eest. Ja tagasild on elektrilisel versioonil teistsugune. Kui sisepõlemismootoritega autodel on tagasillaks ikkagi sõltuv selline tala, siis siin on niinimetatud dioon tagasild, ehk siis mootorid on paigas ja ümberringi ülejäänud osad siis liigub ja see on just kui kompromiss sõltumatust vedrustusest ja sõltuvast vedrustusest, et siis maastikul oleks see auto võimalikult ikkagi võimekas, nii nagu G-klass peaks olema. Ja muide, sellel autol on olemas ka aeglusti ja aeglusti muudab füüsiliselt ka mootorite ülekannet. Ja kui on tegemist elektrilise G-klassiga, siis on võimalik siia tagaluugile saada tagavarratta asemel sellist laegast, kus sees on siis kõik laadimistarvikud. Iseenesest jumalast äge lahenduse. Ja kui ma üldse midagi selle auto puhul kritiseerin, siis nendeks on kaamerad, nii esimene kui ka tagumine. Sest nii esimene kui ka tagumine on siia alla pandud, mis saavad võib-olla hästi kergesti pihta näiteks mõne kiviga või kuidagi füüsiliselt võid neid ära lõhkuda. Ja teiseks see tagumine kaamera, siin on küll pesur, aga see on pidevalt määrdunud, et siis teistel Mercedestel, kus see tagurduskaamera on klapi all, on palju paremini lahendatud. G-klassi parkimisel tuleb alati arvestada sellega, et kui sa tahad pagasiruumi ligi pääseda, siis sa pead auto parkima niimoodi, et sa saad selle tagumise ukse lahti teha. Siin ei ole kunagi luuki olnud ja ega tegelikult seda luuki ei tule ka. Ja kui sa selle raske ukse oled juba lahti teinud, siis sulle avaneb pagasiruum, mis on 454 liitri suurune. See on selline külmkapi moodi, ehk siis võimalikult kõrge, kitsas ja ei ole just kõige sügavam. Istmed saad alla klappida, aga alla klappimiseks sa pead minema salongi, keerama kõigepealt üles istme põhjad ja siis sa saad need seljatoed alla klappida 40-60 suhtes. Suusaluuk on ka olemas, aga see on ääretult väike. Kotikinnituskonksud on ka olemas, aga need on siin nurga taga, et ma ei kujuta ette, kui kaua siin just need poekotid kinni püsivad, aga vähemalt need on olemas. Ja samuti on ka see ruloo olemas, aga seda rulood pead käsitsi kogu aeg niimoodi lahti avama. Ja tegelikult on see auto niivõrd vaikne, et seda rulood siin ei peakski üldse olema. Nelikveoline G580 EQ Technology arendab 4 elektrimootoriga kokku 432 kilovatti ja muljet avaldavad 1164 newtonmeetrit.
Aku kasutatavaks mahuks on 116 kilovatt-tundi ja kiirlaadimisvõimekus ulatub kuni 200 kilovattini, võimaldades teoreetiliselt laadimiskiirust kuni 440 kilomeetrit tunnis ja 10–80% laadimine võtab aega 34 minutit. Aga samas Haagist elektrikeega vedada ei saa. Ma pole kunagi olnud elektriautode fänn ja minu arvates on elektriautod mänguasjad, millede järgi me peame oma elu siis kohendama. Aga vahest harva satuvad minu kätte ka sellised elektriautod, mis mind panevad mõtlema elektriautodest sootuks teistmoodi. Ja üks nendest on see G-klass. Ja peamiselt mulle see G-klass meeldib sellepärast, et siin on iseloomu ja olgugi, et see auto on meeletult raske. See kaalub umbes 3,2 tonni. Siis ma siin rooli taga ei tunne, et see oleks selline kohmakas ja kuidagi meeletult raske. Ja isegi see vedrustus ei ole selline, mis rämedalt põrkaks ja hüppaks tee peal, vaid see kõik on kuidagi väga hästi ära lahendatud. Lisaks on sellel autol veel reguleeritav vedrustus. Ei, see ei ole õhkvedrustus, see on spiraalvedrud, kuhu külge on veel pandud omakorda reguleerivad amordid, ehk siis selle amordi jäikust saab reguleerida. Ja tänu sellele, et need amordid pidevalt reguleerivad selle auto jäikust, ei ole ka selle autol suuri kerekaldumisi ja tõesõna see töötab väga-väga hästi. Ja kindlasti, mis selle auto puhul määrab seda sõiduomadust ja mis muudab selle sõiduomaduse oluliselt paremaks, on see, et see raskuskese on nii madalale veetud ja just tänu sellele ta kurvides ei kaldu ja ta läheb sealt kurvidest väga hästi läbi. Ja kuna tegemist on ikkagi elektriautoga, siis alguses lükatakse hästi palju veojõudu just tagasillale ja siis hakatakse esisilda juurde vaikselt lülitama. Ja ka kiirendades on tegelikult näha seda, et kui sa selle autoga hakkad kiirendama, siis koha pealt minnes kasutatakse umbes 80% veojõust ära ja siis kui kiirus läheb üle 70, siis antakse kõik see maksimumjõud siia taha. Ja 0–100 kiirendus on selle autol 4,7 sekundit ja saage aru, see on ikkagi tuumapommipunker, see kaalub meeletult palju ja et selline raske auto 4,7 sekundiga 0–100 kiirendada on tegelikult väga muljetavaldav. Ka muljetavaldav on selle auto pidurid, sest et iga hetk, kui ma neid pidureid vajutan, siis see auto jääb seisma ja siin ei ole mingit süsinik-keraamilisi pidureid, siin on täiesti tavalised pidurid, isegi pidurisadulad on kelguga, need ei ole mitmesilindrilised, mitme kolviga, täiesti tavalised ja need saavad hakkama selle auto seisma jätmisega. Ka roolisüsteem on täiesti normaalne, ehk siis parajalt raske, progresseeruv, täpne, et selle G-klassiga on suurepärane sõita ja tõsi, ma ei ole ka kunagi olnud nende sünteetiliste mootori helide fänn, aga samas tundub, et mida rohkem maksad, seda rohkem sa ka saad. Ja selle G-klassi puhul ma saan sisse lülitada niinimetatud G-helisüsteemi, ehk siis komfortrežiimis ta hästi vaikselt uriseb ja justkui nagu vahetab käiku ja tekitab mulje, nagu ma sõidaksin sisepõlemismootoriga autoga. Aga kui ma lülitan ta sportrežiimi, siis on see mootorimüra natukene intensiivsem ja tegelikult see suudab ära petta täielikult inimesed, et justkui nagu olekski sisepõlemismootoriga autoga tegemist, sest see mootorimüra on justkui nagu V8-st. G-klassi sõitjate ruum ei ole just kõige suurem ja seega, kui siin eespool istub keegi, kes tahab rohkem lösutada ja kui siin tagaistmel istub minust natukene suurem inimene, siis ega tal väga palju põlveruumi ei ole. Küll jalad saab esimeste istmete alla lükata, pearuumi on küllaga ja tegelikult laiupidi on ka siin ruumi küllaga. Küll peaks ma veel ära mainima, et sellel autol, kui on tegemist elektrilise mudeliga, siis kandevõime on natukene üle 300 kilogrammi, mis tähendab seda, et minusuguseid inimesi saaks siin ainult 3 tükki olla ja hästi natukene ka veel pagasit. Kuigi siia autosse peaks tegelikult 5 inimest ära mahtuma. Ukseava on suhteliselt väike ja siia üles ronida ei ole just kõige mugavam ja väljudes tegelikult peaksid ka neid astmelaudasid kasutama, muidu on lihtsalt püksisäärend mustad.
istumisasend ise on selline kõrge, istud väga mugavalt, seljatuge saad reguleerida, käetugi on ka olemas, see on suhteliselt kõrge, lühike ja topsihoidjad on siin ees servas, seega ei ole see jällegi just kõige mugavam lahendus, et Mercedes on teinud palju mugavamaid ja paremaid lahendusi. Multimeedia ekraane saad siia nina ette, aga minu jaoks on see ekraan kuidagi natukene liiga lähedal ja see on ahistav. Oma kliimapaneel on olemas ja tegelikult on siin ka 4 USB laadimispesa olemas. Ja Isofix kinnitused on ka siin autos olemas, neid on ainult 2 tükki ja taga äärmistel istmetel. Siin on endiselt kõik alles see, mis tegi G-klassist G-klassi, ehk siis püstine, pisikene armatuurlaud, suured füüsilised nupud, hea ülevaade, kõik on selline justkui vana kool, aga äge, sellepärast et materjalid on ilusad, ehtne, süsinikkiud, kõik sellised asjad ja mulle väga meeldib selle auto sisustus, sest et siin on iseloomu. Kui on tegemist elektrilise versiooniga, siis ei ole siin 3 diferentsiaalilukku nuppu, nii nagu on sisepõlemismootoriga G-klassil. Selle asemel on siin olemas siis üks nupp, mis lubab sellel autol koha peal ennast ümber pöörata ja teine nupp on selline, mis siis pööretel lukustab tagumise sisemise ratta, et ta keeraks veel teravamalt ja loomulikult aeglusti. Aga need on kõik ainult elektrilisel mudelil ja neid ühtegi me tegelikult kasutada ei tohi. Uue asjana saad sa siia niinimetatud läbipaistva kapoti pildi, ehk siis sa maastikul sõites näeksid, mis sul nina ees toimub, umbes nii nagu Land Rover Defenderilgi. Uued on ka siin need multimeedia ekraanid, uus multimeedia tarkvara, Apple CarPlay, Android Auto on juhtmevaba. Seda on kusjuures puutetundlike maailmas ülilihtne kasutada, ehk siis tegemist on ühe parimaga. Aga näidikute paneeli puhul mul on küll selline tunne, nagu mõni teismeline oleks joonistanud siia erinevad graafikad, kus on peamiseks infoks välja toodud see, mis on tegelikult sõitmiseks täiesti ebavajalik ja sigri-migri vahelt tuleb kuskilt digitaalset kiirust välja lugeda. See mulle meeldib ka, et kõik materjalid on ägedad, ehk siis ehtne Alcantara, siin on kõik nahaga kaetud materjalid või pinnad, need on pehmed, neid on ilus vaadata õmblustega, kõik on äge. Istmed väga mugavad ja need on dünaamilised, ehk siis keerad kurvi, siis küljepatju pumbatakse täis, et sa siit istmest välja ei kukuks, need on head toekad, need on parajalt pikad, need on massaažifunktsiooniga, jahutusega, soojendusega, ehk igaüks leiab endale mugava istumisasendi ja see istumisasend on selline kõrge, nagu istuks laua taga ja rooli suhtes ja pedaalide suhtes väga mugav. Juhtmevaba laadija on siin olemas, topsihoidjad on nii soojendusega kui ka jahutusega. 2 laegast on ka olemas, ehk siis käetoelaegas ja kindalaegas. Kindalaegas on üsna pisikene, käetoelaegas on täpselt paras, et näiteks kõik eluks vajalik oma taskust sinna ära tõsta. Ja see, et see auto on nüüd elektriliseks muutunud, ei tähenda seda, et see kuidagi maastikul halvem oleks, vastupidi. Tänu sellele, et elektrimootoreid on 4 tükki, siis suudetakse igale rattale doseerida täpselt see õige kogus, et see auto maastikul sõidaks nii võimekalt, kui G-klass peaks sõitma. Ja see on uskumatu, kui hästi seda suudetakse teha. Tänu sellele, et siin on 4 rattal eraldi elektrimootorid, suudab see auto koha peal ümber pöörata, mis on iseenesest äge vaadata, aga samas see tegelikult lõhub hästi palju rehve ja tegelikult ega ülekannetele see ka kõige parem ei ole, seega seda tasuks teha ainult pehme pinnase peal, sest et siis see ikkagi säästad oma autot. Ka see, et keerates suudetakse tagumine ratas kinni pidurdada, annab hästi palju just pööramisele juurde. Ja igasugused peale- ja mahasõidunurgad, need on endiselt säilinud G-klassile omaselt ja külgipidi võib olla see auto isegi kuni 50-kraadise nurga all ja ta suudab ikka veel sõita ja see ei kuku kummuli. Ja see on ikkagi number, mis on meeletult suur just maastiku sõiduautode seas. Igapäevaselt ma võiks öelda, et selle G-klassiga on linna vahel ka isegi mugav sõita, sest see on piisavalt suur, see ei ole kohmakas, sul ei teki probleeme kuskil kitsamates parkimistaskutes, et sa ei mahuks ära. Väljavaade on ka tegelikult hea, piilarid on peenikesed, peeglid on suured. Jah, kui taga on kõik 3 peatuge üleval, siis see tegelikult väga sellest aknast välja ei näe, aga see on väga väikene mure.
Küll aga ma tunnen puudust, et sellel autol võiks kohati olla 4 ratta pööramine, et kuskil kitsamas parkimismajas siis selle autoga oleks lihtsam manööverdada, aga samas tegemist on G-klassiga ja G-klassil on selline kerge maine juures, et kus keegi ei julge hakata karjuma, et kui sa sellega tee korraks kinni paned ja oma selle manöövri ära lõpetad, sest see on ikkagi G-klass ja G-klassi saavad lubada endale sellised inimesed, kellel on raha, sest et ega see G-klass soodne nüüd küll kuskilt otsast ei ole ja eks see kõrge hind tuleb ka sellest, et seda pannakse endiselt käsitsi kokku. Aga kui nüüd rääkida elektriliselt sõites, siis ega see G-klass ei ole ka kuidagi elektriauto mõistes säästlik, sest tootja sõnul VLTP standardi järgi on 30,3 kilovatt-tundi keskmiseks energia tarbimiseks ja mina sain oma tavapärasel sõidul 40 kilovatt-tundi ehk siis poole rohkem kui mõne tavalise elektriautoga. Ja kui sa igapäevaselt sõidad linna vahel selle autoga, siis võiksid saada isegi kuni 600 kilomeetrit sellega läbi sõita, aga näiteks tänase ilma, kus ma olen nii maanteed sõitnud kui linna sõitnud, siis on keskmiseks energia tarbimiseks isegi olnud 50 kilovatt-tundi 100 kilomeetri kohta. Ja see teeb arvutuslikult umbes 300 kilomeetrit akutäiega. Ei ole just kõige palju, aga samas jällegi minu kogemuste järgi tavapärane elektriautodega sõites, ehk siis ma olen enamus elektriautodega saanud umbes 300 kilomeetrit akutäiega. Kindlasti suvel saaks akutäiega pikemat maad läbida. G-klassi hinnad algavad 133 000 eurost. Sellisel juhul saad G450D ehk siis diiselmootoriga G-klassi. Selline elektriauto algab ikkagi 154 000 eurost ja selline väga hästi varustatud Edition 1 mudel maksab umbes 210 000 eurot. Aga samas tänu sellele, et see on elektriline auto, ei ole meie aastamaksud kõrged sellele 490 eurot aastas ja registreerimismaks on 2350 eurot. Uuendatud G-klass on endiselt see vana hea G, millel on oma iseloom ja suurepärased sõiduomadused. Elektriline mudel mõjub väga loomulikult, nagu sõidaks sisepõlemismootoriga autoga. Aga kui küsida minult, kumba ma eelistaksin, siis valiksin endiselt V8-ga G63.